Kekhrie kepelemiako, kenei teicie kesa se di pete kelushüyawe. Teicie 2020 teicie keweu vote. Mu Kepenuopfü uko khrie di, uko ze la vor teicie 2021 teicie kesau pralaliete. Kepenuopfü pezie we, voketa teicieu, teicie 2020 teicieu mehoshü liro, Kepenuopfü u khrie sekecü rei pu molie kenjü. Mha puorhi krei sekecü ze kese, mha rüdi sekecü ze kese, sünu sü u kenei rei ze kese, u nei kemo rei ze kese, u nou kesuo rei ze kese, rünu kemo rei ze kese, keshükenyü rei ze kese, kemichie kemidekecü tei rei ze kese. Derei süko pete nu uko bu mha kesa si selie, mha kesa dojü selie, mu teicie u mhodzü tsate kezhüko la mha u dojü pevi sekelie chükelie la Kepenuopfü uko khrie di uko ze la vor teicie 2021 teicieu tsoshüte. Mu teicie 2021 teicie kesa hauha ze di uko khakesa pie Kepenuopfü tsü. Kepenuopfü la lhouketuo la u dojü peviko lie di uko Niepuu zhapu nu tuo kehiekeshü, tuo sa peviko keshü, chü peviko keshü, sikecü chütuo khe. Kepenuopfü bu japie uko tsü di teicie hau bu uko la shükhriekelie teicie puo, u neikelie teicie puo mu theja ngukelie teicie puo shü thenyü. Uko keze di tsali khu 187, A Jisu la parkelie zo isikecü keze di kelituo. Kecho tsü bu a tsüpfü, mia kecü ra vote, a rüle tsü khrole di, a kepra si mote, a Niepuu a pfhe si di, a teshü parliete. Puo puo thuo a se kelalieta chü zo. A Jisu la parkelie zo. Puo puo thuo a pfhü tsü a puliete. A Jisu la parkelie zo. Puo puo thuo a pfhü tsü a puliete. A chüsie a vie mote, a Jisu vie chüte. A puo zie kengu ki ru, puo tse si tuo zotuo. A Jisu a khrie thor tsü la, a puo lie chü zotuo. A puo ze si tuo zo ro a nei tuotuo. A Jisu la parkelie zo. Puo puo thuo a pfhü tsü a Nieko keze di tsali kekrei puo chütuo. A Jisu lienyüko ikecü ketsaliu chütuo mu teicie hau nu ha, kijü nu mha kevi kekra ba, mha u kenei kekra ba, derei süko pete ki rei, a Jisu pie a keneitho chütuo, Jisu pie kerietho chütuo, a mha pete ki rei Jisu lienyüko. Kijü nu kinyiko ki rei, suna raka ki rei, a Jisu lienyüko, isikecü tsali hauha uko keli di, u khakesa pie Niepuu tsütuo khe, keze di tsali khu 227, a Jisu lienyüko, cü kedi tuo me. Suna rakako ki Jisu lienyüko, a kijü kinyi ki Jisu vie shünyü, kivülieko ki rei Jisu lienyüko, krus geinu siekewa mu a cha thanyü, kijü nu kenei rüvieko se di, kephouma nu tuonyü mo. Kijü uthuo mha pie a tsü phi rei, a Jisu lienyüko. Thetse therhu ki rei Jisu a neiko, a Jisu za la lumiatho nyüko, zapu zayie ki rei Jisu a neiko, a Jisu za se kemesa tuonyü, kijü nu kenei rüvieko se di, kephouma nu tuonyü mo. Kijü uthuo mha pie a tsü phi rei, a Jisu lienyüko. Niepuu zivi ki rei puo a neiko, puo kehouko rei mepfhi dzü ki puko, a ruopfü mengu rei puo khashüya, a Jisu bu nu a chatha sinyü, kijü nu kenei rüvieko se di, kephouma nu tuonyü mo. Kijü uthuo mha pie a tsü phi rei, a Jisu lienyüko. Kijü nu kenei rüvieko se di, kephouma nu tuonyü mo. Kijü uthuo mha pie a tsü phi rei, a Jisu lienyüko. A Jisu lienyüko. Amen. Therie nu Jisu Khrista za nu kenei teicie kesa se peteko kelushüyawe. Keze kenou rhe ba di a bu kecha chülietuo mo. Tei keba kekhrie kemesatho a Niepuu, n pezie we, n za tshe we, no teisozha kesa, siro teicie kesa puo pie se hie tsü lakeshü la. Kekhrie Niepuu, hieko voketa teicieu nu, hieko kerükere kekra rei ze kese di nu vor we. Derei Niepuu no süko pete donu shierei, no hieko rügoshü, hieko kelashü. A Niepuu, hieko bu sidi par di nu teicie kesa hauha prakelie la kethezie khapie n tsüya we. Teicie kesa hau ze di nu, hie kha kesa pie n tsüya. A Niepuu, hieko tsiedo hieko chü hieko ba kekreikecü nunu n rüsuozhie we. A Niepuu, no n thuo n kemesa Ruopfü bu nu hieko mia puo kecü, Niepuu ze balie, hieko chathalie, hieko khruohishü. Hieko bu Niepuu hieko thechü kekreikecü nunu rüsuo ba shierei, keze nu puo chü hieko nu khrüpie n tsü di, hieko bu keze n rüsuocie. A Niepuu, tsiedo hieko rüsuoko geinu Niepuu n zayie chüliecie. Kekhrie Niepuu, hieko teicie kesa hau prakelie kemhie di, a Niepuu no n thuo kevi keshürho khapie hie mia puopuo kecü tsüshücie. Kekhrie Niepuu, no n thuo kenei kesa khapie hieko tsüshücie, thie nune khapie hieko tsüshücie. Kekhrie Niepuu, no teicie kesa hau ze di nu n mhasi mhale khapie hieko tsüshü di, hieko bu n medo keviu si di, n medo nunu hieko mhathoko chülie mu, thie Niepuu ruopfü theja, o Niepuu süro kijü nu theja shierei khapie hieko tsüshü di, hieko bu süko sü se di nu, Niepuu n la lhou mu, se n zhapu chüsa vocie. A Niepuu, teicie kesa hau ha ze di, a Niepuu hieko bu nu, hieko mhatho mhachü chükevoko nu shierei, o khrieliekevi theja rei khapie hieko tsüshücie. Di hieko bu, hieko mhatho geinu zo shierei, Niepuu, se n zayie chülieketuo la, no khroshücie. Kekhrie Niepuu, süro thie hieko voketa teicieko nu, hieko ruopfü kezate, Niepuu thachü mezhie tuoketako shierei, a Niepuu khruohishü di hieko bu teicie kesa hau ze di, Niepuu ruopfü nu zo shierei, hie n kepele nu zo shierei, hieko nei hieko nu mvü di, thie n zhapu nu, n lietho nu, tuo kehie sa keliemia chü phrecie. Kekhrie Niepuu, tsie bavüdo hanu ha, o Niepuu lamia, u chü ba nunu rei, o kechükiko nunu shierei kemezhie di nu, u thekie kezhü, hako zo shierei khapie n peleya we. No n thuo süko zo shierei khruohishü di uko bu nu rei, o Niepuu teicie kesa hau ha prakelie kemhie di, o Niepuu n geinu nune kerüli sü ngulie di, Niepuu vi sü rholie di, la sie n zhapu chücie. Kekhrie Niepuu hieko tsopfü hieko mezhie kekreikecü, Niepuu tupfü di nu teicie kesa hau pralie we. A Niepuu no n thuo teicie kesa hau ze di, a Niepuu no n thuo hieko khruohishü di hieko bu nu rei, Niepuu hieko pie hieko mezhie süko se di n pfhülie di, n geinu kerüli nune süha ngulie di, o Niepuu, Niepuu n la lhoushükeliemia chü phreliecie. A Niepuu hieko tsiedo, Niepuu puorhi kekreikecü nunu, n zhapuko, o Niepuu chü votuo, o Niepuu n die phrükecü nu shierei, o Niepuu süro tsali nu shierei, o Niepuu süro n die kezakeshü, a Niepuu kerünyü kegeinu shierei, o Niepuu süro, a Niepuu, hieko Niepuu, puorhi kekreikecü nunu, a Niepuu n rüsuo mhathoko, rünyü mhatho kekreikecü chü tha peteko rei khruohi mu seliecie, di tsiedo, hieko rüsuoko bu, n mhodzü lelie kesü chülie di, o n zayie chüliecie, hieko mhatho, therie nunu, thela ketso khapie n peleshü di, Jisu Khrista hieko kelakelie za nu chashüya we. Amen. Soul Jisu Khrista a kelakelieu za nu siro teicie kesa ngukelie kenei se di, kikru nunu Niepuu rüsuokeba siro thechü lukia ki Niepuu rüsuokeba peteko rei kelhou phreshüyawe. A tsiedo kethodie phrüshüketuou liro, Tsaliko 103 khuso 1 nunu 5 siro Hosia 10:12 hanunu phrüshütuo. Tsaliko 103:1 nunu 5, puocayieu, Ukepenuopfü kekhrie, Jihova tshelie, harie a ruopfü, mu a nu keba peteko puo za kemesau tshelie. Jihova tshelie, harie a ruopfü, puo mia chü kemevi keshü kheko rükra mota hie. Nie kejo kemu pete vapie nie tsüyakezhau, nie kechükenyü pete chü keshürhoshüyakezhau, kepeka nunu nie kerheiro rhashüyakezhau, kekhrie mu ngukemezhie se nie kedi tsüre chüshüyakezhau, mha kevi kheko pie nie menguko chütseishü di tsü tuoi nie khriesarü chü kesa lakeshüu. Hosia 10:12. No n thuo kemiatho prushülie, ngukemezhie retuo, lie krokezhü phieshülie, kekreilamonyü Jihova pfhükecü teiu te, sitse puo vor di kemiatho tirüu perüpie nie gei shütuo. Hauha Ukepenuopfü die uko la khashüwe. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se pete kelushüya. Kepenuopfü uko khrie ngumezhie di uko bu teicie kesa puo nu la lerkelie, prakelie hauha la kidipuorei puo pezie shi. A thuo a kikru sünu, tsiedo, Niepuu kerüsuo tei hau nu, Niepuu rüsuokezhü pete, teicie kesa ngukelie kenei süsü se, UBC tsüphrümia shierei, vor di UBC nu kehouyakecümia, morei tsiedo, kerüsuo tei hau nu kehoupuorei ler Niepuu rüsuokeba pete kelushüyawe, Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie thienyü. Mu teicie kesa hau nu, puo theja, puo kekhrie, ngukemezhie, süko sü bu, nie mia puopuo kecü kelhou, mu kikru ketsükelhou chü thienyü, mu puo kekhrie si pesü sakeliemia chü phrecie. Kepenuopfü pezie we, kepushie pu rei, puo la nunu uko vor teisozha hauha mu teicie kesa hau ngukelie zo we. Teicie 2020, 2020-u nu, mha huo u pethapfülie liro, a la zo zhü we, Mhaca kenie a petha pfülie. Kerieu liro, we uthuo u mharhü kekreikecü rhü se ba zo shierei, süko chükhrielieketuo khrukhre kecü ba mo. Teicie 2020 sede kecü ki uko kehoupuorei teicieu la mharhü phre. Derei uko rhükelieko kimhie vota. Uko teicie tsilie di teicie kesau nu la lerkelie hauha ze di, rürei pa u sietsa teicieu mhoshü liro, kimhie tuote shicü ikecü le phre. Mha pete rürhoketa kemhie, bahou shierei Covid thepeu la nunu u mharhü pete bie rhokewa kemhiete. Süla, voketau teicieu nu chita liro, teicie 2021 hau nu u mharhüko chükhrielieketuo kikecü puo thepfu di pulie vita. U pethapfükelie, ca kenieu mu kemeyieu liro hauha we. U khieu mu mha pete khrukhre mo morei metsü mecie mokecü sikecü chüzhü zo shierei, mu u kelhou we süko sü bu, u kelhou kekha di, u programko sünunu tazhü zo shierei, Kepenuopfü la we, themia situation süko sü bu, puo mhatho determine chü ba mo. Situation sita zhü la Kepenuopfü puo mharhü kedikecü, morei khrukhre mokecü, sikecü chü ba mo. Uko la liro, uko situationko, uko khupie, morei uko ne ketepie, u bu, u kebukecü, metsü mecie mokecü, kimhie tuotuo shi, thenu kehou kero chükecü, u situation, u khupie sishüwa ba. Derei Kepenuopfü la we, mhapuorei, puo kebukecü puorei ba mo. Puo la we, kimhie tuo shi, ikecü die dzü. Morei puo nu kehou kero chü di, themiako nu kehou kero chüte mu, a rei kimhie tuo shi di, puorei u ze di nu, uko ze di, puo nu kehou kero chükecü, puo nu rülilie kemo sikecü chü ba mo. Puo mhapuorei puo kebu ba mo. Puo panic, uko ze di panic chü ba mo we. Derei puoe khrukhre, metsü mecie, mu khrukhrekecü, puoe sikecü we. Sizü monyü puoe, uko kelhou khrukhre mokezhü, haikezhü donu shierei, puo mharhü khrukhrekecü, metsü meciekecü, süko sü puo sie puo puo di chütsishü, puo mharhü puo medoko chütsilie zhükecü, uko süsü silie vi. Puo la mhapuorei tentative. Kimhie tuotuo shi, chülie vi tuo ro, puo la ro sikecü puorei jü. Mha pete puotei tuo nu, mha pete puo keleu nu, puo mharhü nunu chüzhü. Mhaca kenie sikelie, hanie ha. Teicie mepfü 2020 nu, hanie u pethapfülie we. Sie liro Kepenuopfü, teithie teicie hau nu, Kepenuopfü n la kikecü puo chüshünyü ba ga? What does God want to do in your life this year? A rei a ketso, no rei sü n ketso phre ba mecie, puotei haikecü ki süko ketso phreya, ketsokezhü se puo we. Hau ketsokecü ki we Kepenuopfü mhapuo chüpie u tsüshüketuo, puo melerie shüketuo, mu sidi we puo pfhe mu puo khremerü chüge sü hie di puo chükeshü sü pfhe bakelie, we süsü u mese mu Kepenuopfü puo thuo melerie shütuokecü kele puo nunu ketsokecü sü ketso baya. No teithie teicie hau nu, n thuo n lalie vi, n kikru lalie vi, n mhatho lalie vi, n kecha kikecü puo shi. No mha kevi chapie n kikru tsü ba mecie. Mha kevi chapie n thuo kelhou nu shü ba mecie, n mhatho nu shü ba mecie. Kepenuopfü n kecha süsü rünyü di n kiüdi mota. A rei n la n pekawaketuo mharhü monyü, n bu chükhriekelie mharhü, sikecü pie n tsünyü ba we. Siedze kevi, mharhü kevi pie n tsünyü ba we. Idi puorei u n kecha süsü a rei a medo zo puorei si ba we. Derei Kepenuopfü mhapuo pusa ba. God is also saying something else. Tsiedo uko New Year, teicie kesa sedekelieu nu, hauha le kesa shünyü ba we. Mu sü kikecü puo ga, God wants you to do something first so that he can do what he wants to do in your life. Kepenuopfü n bu mha puo chü perie shü di, süze nu puoe n kelhou nu kikecü puo chüshü nyü ba shi, chüshütuo ba shi, puo süsü chüshütuo ba. Mu sü kikecü puo ga, He wants you to break up your unplowed ground. He wants you to break up your fallow ground so that he can shower righteousness on you. Kepenuopfü n bu chürie shü nyü bakecüu liro, n bu kijü krokezhü, süsü phiekeshü, ciekeshü, puoe süsü n kinu merü perie bawe. Mu kijü krokezhü süsü phiekeshü nunu puoe n kelhou nu kikecü puo chüshü nyü ba shi, puo süsü chüshüta bawe. Kepenuopfü süla n ki, lie krokezhüko phieshülie. Break up your fallow ground. Hosea 10:12 nu pukeshü hauha, puo n ki pu bawe, Kepenuopfü hau pu bawe. Kimhie di a Kepenuopfü hau pu bakecü a sü thepfu di pulie vi ga. Teisozha hau voketa ki, tsiedo message hauha la dojü idi nu balie di a Bible mhapuorei le pesü se zo mo derei Hosea leshü phrü ba. Hosea thuthe 9 mu 10 hanie ha phrü ba. Mu thuthe 9 mu 10 hanie ha phrükeshü nu, Kepenuopfü Israelmiako Kepenuopfü die ze moketa, puo gei dietho moketa, thethemia mhie di nu puoe puo nupfu gei dietho moketa süsü la Kepenuopfü uko siezha pie uko tsüketuo süko sü dze ngulie. Mu sidi thuthe 10 nu phrüshü tse, Israelmiako tsürükecü, uko Kepenuopfü nei mo chükecü, suomiemia, remiemia keta a sikecü phrü. Kekreilamonyü ukoe mhanyimiemia mu, uko terhuo rhi rüsuokecü nu rei suomiemia. Terhuo mhie rei chüpie, luki haki shü di süko sü rüsuo. Uko kinyi kramiemia mu, sikecü idolatry nu, sidi kramiemiakecü, suomiemiakecü chü baketa süsü ngulie. Mu süla uko kephouma süsü la Ukepenuopfü uko pethaketuo, siezha pie uko tsüketuo süsü pu. Di sidi, khuso 12 nu phrükeshü ki, mha u nei kemo, Israel dietho kemo, Kepenuopfü süsü la uko siezha pie uko tsüketuo die süko sü die kere pu zo ker di verse 12 nu, die u nei sekecü, mu die cie mu cie mhai morosuota ikecü die hauha ngulie. Mu sünu ngukelieu liro, no n thuo kemiatho prushülie, ngukemezhie relie, lie krokezhü phieshülie, kekreilamonyü Jihova pfhükecü teiu te, sitse puo vor di kemiatho teirü perüpie nie gei shütuo. Khuso hauha ngulie. Hauha u nei se, mha puo chüshütuo bakecü, Kepenuopfü suo sekeba, puo tuo mo thor baketa, thevie thor baketa donu, puoe mha puo chüshütuo kecü. Mu sünu Israelmiako bu, puo themiako bu, mha puo chünu kecü. Lie krokezhü, kijü krokezhü, phieshülie nu kecü, kieshülie nu kecü. Süsü urgent se di pukeba süsü ngulie. Hauha Ukepenuopfü die. Mu a pele tuokecü Ukepenuopfü die hauha n la mu a la u kehou la, teicie hau nu, puo die hauha uko la we. Kelhou nu mha puo baya. Kepenuopfü u sa mo di puo thuo chükelie mhatho kro puo baya. Kelakelie, kephouma nunu uko süphrakeshü sü, uko sa mo di, uko mhatho puorei sa mo di, puoe süsü chü, mu sü puo sikecü, puo thuo süsü chüya. Uko kekhruohi se morovi. Derei mha kro puo nu puo, we u bu mha puo chüshü morosuokecü. There are some things he expects us to do and cooperate with him. Puoe u bu chü perieshü, mu puo ze di kenou rhe di, puo kenou rhekelie, sü sikecü bu riekelie puo sü mha puo u geinu merüya. Mu sikecü ze nu puoe kikecü puo chüshütuo ba shi, puo chüshüyakecü. Hosea 10:12 khuso hauha sikecü tho puo we. Break up your unplowed ground. Break up your fallow ground. Kijü krokezhü süsü cieshücie, sü phieshüliecie. Hauha u bu chü morosuokecü, mu chürieshü morosuokecü, sikecü nyi puo te, sikecü die puo te. Mu sü chüshü kemo chie Kepenuopfü kikecü puo chüshütuo ba shi, puo süsü chülie kenjü kecüu te. Kijü krokezhü, phiekecü süha, puoca kikecü puo ga. Lieciemia hau si pevi se ba. Tha lieciekecü nu, kijü kro bata liro, lieciemia süha kemhie pie se, kese pie se, thalie telha ciekecü, sikecü chüya. Derei sizo di cielieya mo, sizo di cielieya mo. Kirünuou phieshü, rünuou dushü, mu sidi, zochü nhako, süko sü biewa, khruwa, sidi süko sü bu, puo, rünuou bie pie, di sashü mu, nutrients süko bu rei par salie di, sidi lie, thalie ciekecü chüya. A lieciemia mo, derei lieciemia siyakecü mhatho süsü si ba. Kijü krokezhü, phiekecü, sidi telha, thalie ciekecü ngulieya. Verse hau nu ngukelie hau hanu, kijüu we krozhüketa, kijüu we cielie vi zhüketa, mhapuo chüshü liro, thalie cie di nu kecüca, ngulie vikecü, cielie vikecü, sünu baketa ngulie. Derei kijüu phieshükemo la, kijüu dushükemo la, zochüko tsü bakecü, sikecü chüte. Zochü tsü baketa süko sü bie khriwa morosuo, süko sü bie pie se mha kevi chü lalie morosuo. Sishükemo chie, liecieu we, thalie cieshülie kenjükecü, puo cie pushülie kenjükecü, sikecü nunu thashü. Thechü hauha liro, thechü kro puo we ciewa di bate, derei thechü kro puo cie rei phieshükemo, cie rei cieshükemo, dushükemo. Thechü süko sü dushücie, süko sü cieshücie kecü nunu Hosia siedzekesiu we se Israelko ki pu bakecü süsü ngulie. Uko suorei suothor keba donu puoe süsü pu die, puoe süsü pukecü ngulie die. Hamhie di, u kelhou nu mha kro puo, u kelhou nu mha kro puo phieshü morosuokecü, mha kro puo cieshü dushü morosuokecü, zochüko biewa, sidi Kepenuopfü bu puo mhatho chüshü morosuokecü, sikecü kro puo ba. Kepenuopfü puo mhatho chüshü, we süko sü chü kemesashü mo liro, we, zohu, zochü tsü keba, süko sü biewa, süko sü kemieshü mo liro puo mhatho chülie kenjükecü, u kelhou nu sikecü baya. Süla Kepenuopfü kikecü puo chü ba ga? N kelhou nu mha kikecü puo Kepenuopfü mhatho kha ba ga? Teicie sedekezhü hau nu süsü leshüke. N kelhou a kelhou nu mha kikecü puo Kepenuopfü mhatho chakha chü bata ga? Mha kikecü puo phieshüwa morosuo ga? Mha kikecü kro puo dushü morosuo ga? N kelhou nu, a kelhou nu mhaca pengou kerükrietho nu se kezashünyü ba. Mhaca pengou hakoha chüwa morosuokecü, hakoha duwa morosuokecü, hakoha penyüshü di Kepenuopfü bu puo mhatho chüshü morosuokecü. Teicie hau nu, n kelhou nu, a kelhou nu mhaca hakoha ba we. Mu mhaca pengou hakoha, Bible nunu themia kelhou pengou dze se di thakie chü di uko kepu kieshütuo. Kerieu, break up the ground of anger. N nou meyiekecü, n nou meyiekecü, süsü phieshülie, süsü dushülie, süsü cieshücie. Nuyie, u nou meyiekecü hauha, Kepenuopfü mhatho khawaya. U nou meyiekecü sü mha kehoupuo la rei vi, u nou meyiekecü, anger, süsü. Derei bau shierei, Ukepenuopfü gei u nou meyie, mu Kepenuopfü gei u nei mokecü, süsü kepushünyü ba. Anger caused by questioning God for not answering your prayers or feeling abandoned. N kecha chüpie n tsüshü moketa la, no Kepenuopfü gei nei mo mu n nou meyiekecü lievi. Morei Kepenuopfü n khawate, a sü miapuorei a Kepenuopfü a meho ba mote, Kepenuopfü a la puo nou meca ba motakecü kele feeling abandoned idi nu no n nou meyie balievi. Ketholeshü nu capimiako teiu nu, Ketholeshü pukecü, mia pete capimia teiu nu, uthuo mhi ki kikecü puo vi shi puotou shikecü sü chü phretuota, isi die. Mu sidi Israelmiakoe Kepenuopfü mhi ngu nu vi mokecü, süko sü pete chütuoketa ngulie. Joshua teiu tsita, mu Joshua phou generation süko sü vota. Phou kesa puo la sier. Derei thephou süe, Kepenuopfü suo shi, mu Kepenuopfü Israelmia la kikecü puo chüshü shi süko puorei si moketa phou puo sierta. Süla Ukepenuopfü capimia peseshü di capimiako bu Israelmia chatha die. Mu sünu Gideon rei mia puo kecü uko ngulie. Gideon teiu nu, Israelmiakoe Midianmia dzie nunu kemezhie se bakecü teiu nu te. Ukoe Israelmiako nekete, uko chüpahieko bu vor di nu mha peka. Uko kitsükireiko shierei perilie kenjü, uko gada, uko utko, uko khunuoko peri tha shierei, uko chüpahi, ku premie kecü, kemeriekecü ze vor di, uko kitsükirei süko sü pete rei teze tuotata. Uko ga rei, uko lhatsü lhaleko shierei pie uko vie chü mo. Pelhoushü mu Midianmiakoe vor di uko vie süko sü pie tuotata. Midianmia bu uko nekete. Idi ukoe, themia hakoha Midianmiako prei di, tsiepfüko gei, tsiepfüko nu lhoutuoketa, uko ketholeshü nu süsü nguliete. Puotei haikecü puo nu, Gideon-e vo di, khubedzü neyakecü, khubedzü chüyakecü, neyakecü, ki bu puo nunu, puo thulhako vü bakecü, kekikru la kecüca kese bakecü, uko sikecü, Capiko 6 nu Gideon dze süsü phrü. Puoe michie di, Midianko bu puo nguwasuo mu, puo kikru la kecüca kese keba hakoha shierei, la vor di, tepie ta rei si mo mu di, puoe vo di, mia khubedzü geyakecü ki bu nunu, kikru la puo lha, süko sü chü kemesa bakecü ngulie. Kepenuopfü dieliue, puo ki vor di. Puo ki vor di sie, puo ki, The Lord is with you, mighty warrior. Terhümia viu, Kepenuopfü n ze tuowe, idi Gideon ki pu, Gideon-e puo kede thewata. Verse 13 nu uko ngukelie. Puoe hauha rüchü di Niepuu, rüchü di, Niepuu hieko ze tuo liro. Gideon-e kehou chü rei puo nei mo, puo nou meyie. Kekreilamonyü Kepenuopfü uko ze tuoketuo, uko krünuoko, puo pfütsanuoko süko sü pu, sidi vor die. Derei uko kelhou thie liro, puotei hau nu kri sekecü tei puo nu bate. Kepenuopfü süla puoe ketso di, Kepenuopfü hieko ze tuo liro, kiüdi hieko kelhou nu haikecü ze kese bata ga? Hieko pfütsanuoko, hieko krünuoko, mha u ngokecü, ngukecü süko sü pie hieko ki pu, mha süko sü kita ga? Thie süko sü kikecü puo chüta ga? Kepenuopfü hieko Ijipt nunu hieko ze parshü mo me? Derei tsie we puo hieko khawate. Gideon-e site. Puo nei kemo, puo nou meyiekecü die. Derei tsie we Niepuu Kepenuopfü hieko khawate. Mu sidi hieko pie Midianmia dzie nu shüwate. Kepenuopfü rürei se puo ki la, puo kitsa, puo dielieu puo kitsa rürei vor di sie puo ki, no n kekuo kikecü puo ba shi. Go in the strength you have. N kekuo kikecü puo ba shi, no süsü se di tuoshüliecie. Sidi Israelmiako, Midianmia dzie nunu Israelmiako kelashücie. A n ketseshü zo ho. Gideon-e kehou chü rei puo nou meyie, Kepenuopfü gei ja. Hieko khawaketa, hieko ze tuo liro kiüdi hieko thie kemezhie pie hai bata? Ijipt nunu hieko süphrashü mo me, kiüdi puo thie hieko süphrashü mo kecü kele süko se di puoe Kepenuopfü gei puo nei mo bata die. Derei Kepenuopfü, a n ketseshü zo ho. No n kekuo kikecü puo ba ga, süsü se di tuoshülie. Gideon puo kekuo kikecü puo ba, puo kekuo ba mote. Derei puo Kepenuopfü puo ki pukeshü die süsü rünyü. Puoe Kepenuopfü bu thakie puo thapie puo kieshücie idi puo Kepenuopfü ze deal puorei chü die. Kepenuopfü u ngo mhatho puo thapie puo kieshü die. Mu süsü nunu puoe puo nou chü kerünuolie di Kepenuopfü die ze chü di tuoshü. Puo nei mo di puoe sünunu puo thela chüwa liro, Midianmia dzie nunu Israelmiakoe talie lho. Derei Gideon kelhou nunu, Ukepenuopfü mha kezha chüshü. Ketholeshü pukecü teicie 40 Israelmia, Gideon capi khrükhro nu Israelmia lhoukhriekelieu ngulie. Break up the ground of anger. Kenieu, break up the ground of pride. Kemiakokecü kijü, kemiakokecü kijü süsü khieshücie, süsü phieshücie, sü dushücie. Kemiakokecü Kepenuopfü mhatho khaya, Kepenuopfü kemiakokecü puo neiya mo. Ketholeshü pukecü Jihova kemiakoyakezha kehoupuorei rütseya. Sikecü ngulie. Situliecie, puo bu siazha chü motalie lho. Kemiakokecümia situliecie, puo bu siazha chü motalie lho. Ketholeshü sikecü Mhasidie 16:5 nu pu die. Israelmiakoe uko zanuomiako pete, seyie kekreikecü seyie ze di zanuo chü. Mu sikecü donu Aram kecü seyie puo ze di zanuo chü. Aram seyie hauha ze di uko mha, uko kezevilie mo, mhielie mo si tuokecü sikecü seyie puo. Seyie hau nu Naaman ikecü mia puo. Chüpahi mho kezha, Chief of Army Staff, tsiedo die nu ro sidie. Sikecü mia, Naaman-e sikecü mia puo, chüpahi mho kezhatho chükecü mia puo. Ketholeshü Naaman dze pukecü, themia kezha puoca themia kemeyie se puo. Puo niepumia, puo kezhamiako mho mhi ngu ki themia kezha puo. He was a great man. Highly regarded. Mia pete puo rhu. Puo kelhou, puo kethepfu la mia pete puo rhu. Aram-e puoe kuokelie victory süsü se vor di Aram seyieu tsüshü. Süla puoe puo medal rei kra sekelie, sikecü puo mecie, mia pete puo rhukecü mia puo. Terhümia vimia puo, sa pu, he was a valiant soldier. Chüpahimia shierei, kethepfuthomia mu terhümia vimia puo. Derei Ketholeshü pukecü puo npa kechümia puo sa. Kediko 2:5 nu uko puo dze ngulie. Naaman-e puo npa kechü hau nunu shürholieketuo, süsü puo cha ba mo. Npa kechüu la, sünu vilieketuo puo cha ba mo. Derei puo kituo miapfü puo, puo Israel nunu kediemiapfü puo teze vor di Aram nu hapfü bu puo die chü di puo lie chü baya. Hapfü Judamia, süla Jihova pele, mu Elisha siedzekesiu Samaria nu siedzekesiu dze rei si, mu puo siedzekesimia puo kecü puo süsü si. Puo niepu Naaman npa kechü hau la, puo rei puo ngumezhie di, puo kimia Naaman kimiapfü ki, a niepu kezhau, puo kechü npa kechü hauha la, siedzekesiu Elisha ze keseshü ro vi setuo le, idi Elisha dze pupie Naaman kimia kieshü. Puo kimiapfü vo di Naaman ki pushü, Naaman rei sü puo kelelie puo medolie. Sidi kediu kinu permission pielie di puo Elisha Samaria nu Elisha ze keseketuo dze uko süsü ngulie die. Naaman-e Elisha kitie vorlie tse. Vor Samaria nu Elisha kicie nu thalie. Puoe kezhamia puo, puoe themia kemeyiemia puo. Süla kehou chü rei Elisha-e vor di nu puo kicie nu tuo par di puo ze kesekecü, sidi puo kelukecü chütuo nyü. Rüsuomia vor liro kehoupuo vor shierei siya ze. Süla Naaman shierei, Naaman vorkecü süha kehou chü rei Elisha-e tuo par di puo ze kesetuo nyü ikecü Naaman rei süsü le nyü. Kekreilamonyü Elisha puo thuo Naaman kie se. Naaman-e puo kele ki siedzekesiu tuo par di a ze kese mecie. Puoe puo dzie hapie teigei chü di kecha a bu shürholieketuo la kecha meti sekecü powerful, puo kekuo nei sekecü kecha puo chüshütuo nyü ikecü rei le nyü. Naaman-e puo kele ki siedzekesiu par di puo dzie pie puo npa kechü süsü nyü mo derei sü mho puo dzie hashü di sünu puo bu shürholietuo nyü ikecü le. Derei Elisha süsü chü mo. Naaman bu kinu lerliecie ikecü puo kie rei mo. Sikecü monyü puoe dieliemia puo ketseshü di, message puo ketsepie Naaman tsütie. Sidi Naaman ki vo di, no vo di, Jordan rü nu va thenie n petseshülie, sisü liro no shürholietuo, npa kechü nunu shürholietatuo ikecü pie puo ki pu. Verse nko, Kediko 2:5-10 nu süsü ngulie. Naaman, Chief of Army Staff, vor di Elisha kicie ki tha di, Elisha hai di puo treat chükecü, puo kikecü puo le ba thenyüshie. Leshüphi. U, no lekebau, puorei sü le tuo ba mecie. Themia hauha puo medal, terhümia vimia, kezhathomia puo. Puoe puo rünie, puo rütso süko sürei rami krakeliemia puo. Themia kezha kemeyie puo. Therhu kepfü themia puo. Mia vimia, chüpahimia, mu terhümia vimia puo. Süla puoe kemiakokecü puo. Puoe kemiako kemelhayakecü puo mecie. Derei Elisha hai di, puo trei chükecü hauha, kehou chü rei puo nei mo seta mecie. Kekreilamonyü puo pride, puo ego, süsü hurt chüwaketa la. Puoe kemiako kecümia puo. Kekreilamonyü puoe hero puo zo. Mu puoe puo nei mo, puo kemiako kecü süha, mhaca puo la, kemiako puo krakelie la, kemiako puo thau, puo krakelie, puo therhuko leshü liro, kiüdi kemiako ta molieta. Süla, Naaman-e kikecü pu ga. Elisha puo bu vo Jordan rü nu puo va thenie puo petsecie kecü süha puo süsü sikelie ki, nka Abana mu Parfar kerünie, kerü hanie ha. Sü teiu nu kerhü kezha, kerhü kemeyie kenie te. Parfar mu Abana rü hanie ha, Damaska nu kerhü haki kemeyie, haki kevi ba me? A bu vo süko nunu a petse wasuo me? Kiüdi Jordan rü, sikemo rhubekecü kerhü hau nu, kiüdi a bu vo nu ba ga? Puoe sidi puo nei mota. Puoe kezhamia puo zo. Hauha rünuo thorte puo la. Jordan rü nu vo di va thenie puo petsekecü, süsü rei kiüdi va thenie shi, va puo zo mo di. Hauha, puo rünuo thorkecü tho puo te puo bu chünu kecü hau. Süla verse 12 nu pukecü, puoe sidi rürei se, puo nei mo se di rüreita, isi die, puoe kemiako kecü puo. Naaman-e sünunu, verse 12 nu puo thela chüwa liro, thedzeu kimhie tuotata. Naaman mhakipuo nu rei sürholie lo. Kemiako kecü süsü tupfü di puoe, puo nei mo di, sidi tuota liro, kemiako si tuote. Puoe puo miako süsü bu, puo penyü, sü pie puo chakha chü di, Kepenuopfü mhatho chü, puo gei chüshütuo keba, puo süsü chakha chüwata die, puo kemiako kecü bu nu. Derei, Naaman-e, uko ketholeshü nu ngukelie. Puo kituoko, puo ki pukecü, uko die süsü rünyü. Puo kituoko, n siedzekesimia puoe sie liro, no siedzekesimia die ze zo zo di mu ga. Elisha siedzekesiu, Samaria nu siedzekesi kemeyietho, mia pete puo rhukecü, Kepenuopfü themia hauha pu liro, no kiüdi puo die zewa mo mu. Naaman-e sie o, a puo die zetuo. Idi vor Jordan rü nu va thenie puo petse die. Mu sidi sürholie die. No kemiako kecü themia puo me? N kelhou nu chü khrie sekeliemia puo me? No n thuo kralie mu no n hie chü di chükecü la krakelie, n rami krakelie, n title krakelie, sikecü puo me? Mu süko süla themia n rhuyakecü, kekreimia rei n rhuyakecü. Kitiekinu shierei, n ra shierei, chazou shierei. N mia n sikecü rei, n si miemiekecü, sikecü mia puo me? No n therhu tha puo nu bakecü la, no süsü a chü khrieliekecü se di kemiako bayakecü puo me? Kepu shie pu rei, no krakelie n rhie chü di, n rükhrudzü pekrushü, n sükiraka pepashü di, no sikecü krakeliemia puo mecie? Derei mha süko sü vi phre zo, derei mha süko sü n Kepenuopfü bu n kelhou nu mha chüshükeshü sü chakha chü bata zo monyü. Kekreilamonyü Naaman kemhie di, no mia n bu n rhukecü süsü merü. Kekreimia bu rei n rhukecü merü. Kepenuopfü bu shierei n rhukeshü no süsü merü. Mu Kepenuopfü n bu chücie, sicie kecü süko sü Naaman la rünuo thorketa, ordinary thorketa kemhie di, Kepenuopfü chako, Kepenuopfü medoko, Kepenuopfü mharhüko n la rünuo thortakecü, no sikecü leya me? Mu sidi, süko n humiliate chükecü kemhie, Kepenuopfü n bu chünu kecü süko sü n humiliate chükecü, n thau bie kerünuo kemhie, kecü kemhie, n pesekecü kemhie leya me? God says, break up that fallow ground. Kepenuopfü n ki kikecü puo pu ba ga, kemiakokecü kijü rünuo sü duoliecie, sü phieshücie, sü cieshücie. Sishülie liro a mhatho chükeshürhokecü, restore chükecü, no se morosuo bi bakecü kikecü puo shi, chü kemenekecü a süsü se vorshütuo we, si ba we, sü kikecü puo ga, sü thiewacie. Seu, break up the ground of fear and doubt. Thenu kemezhiekecü, michiekecü, Kijü süha thiewaliecie, sü phieshücie. Michiekecü hauha, themia response, natural response puo te. Mha puo ta liro, kemichie puo ze keseta liro, thenu michietayakecü, preitayakecü. Derei michiekecü hauha, u kelhou kekha, u kelhou cripple chüwaya, u bie kerüniekecü kemhie, kelhou bie kerüniewaya. Michiekecü hau u kelhou nu u bu chükhrieliekemo, unproductive kecü kelhou nu bataya. Sidi u kelhou bie pie, miserable, u kelhou bie kedo kejiwayakecü, kemezhie sekecü kelhou nu shüwaya. Sikecü monyü michiekecü hau u kepeleu shierei bie ketha chüwaya. Uko ciki nu Christmas nyiwa di ba, Christmas season nu cierei tsi mo lo. Derei Christmas nyiwa di, Christmas dze süko sürei kepu la lakecü chü be. Uko Christmas dzeu nu, teigei dielieko, Messiah puo penuo vorketuo süsü dielie süsü se Maria mu Joseph unie pesikeshü ki, unie kenienie michiete die. Thedzeko kepuo di bate süla a pede se di pulie lhote ho. Teigei dielieko Maria ki vor di Maria michiecie. Mary was greatly troubled. Maria puo nou kemezhie mu michieta, Luk 1:29 nu süsü pu die, michieta. Mu sidi, teigei dielieue puo ki, kimhie di puo nuonyi pfülietuo shi, Kemesa Ruopfü geinu kimhie di nuonyi pfülie di, Jisu kecümia puo penuolietuo shi, puo süko sü dielieue puo ki pukeshü ki, Mariae teigei dielieu ki, a phusemiapfü puo ze, kimhie di süsü si vorlieta. Kenou dokecü mu michiekecü kerei di, kesa di Maria kehou chü rei sü pu mecie. A phusemiapfü puo ze kimhie di sü chülieta, a kimhie di nuonyi pfülieta. A zeu hienie, cierei keze lhou moluo, a kimhie di nuonyi pfülieta. Doubt. Siro latsa puo liro mechie, meriekecü rei chü sa nie. Joseph ro kimhie ga kekreitsa. Joseph rei hamhiekecü in a similar fashion puorei response chüte. Maria mu Joseph unie keze kereiketuo la, unie dietsi diekho chüpie baketa, kepfhekho baketa, pledged to be married idi, sikecü teiu nu. Derei unie keze lhoukemo nu, Maria nuonyi pfü bata. Kemesa Ruopfü geinu nuonyi pfü bata. Uko Mathi 1:19 nu ngukelie, Joseph-e sü sikelie ki, mote, puo nou kemezhie thorte. Kimhie di a mechü ze keseta. Mechü mhodzü a ki, a themia mhodzü kikecü puo puta. Thenga, theviekecü, shierei theviekecü, sikecü puote. Hienie keze lhou mo lo. A zepfü nuonyi pfü bate. Süla, Joseph-e, themia kemiathomia puo kecü la, puoe pekhre di Maria khawaketuo, puo thenu nunu sü le bata isi die. Kiüdi ga, michiekecü, thenu kemezhiekecü, kenou dokecü, süko süla zo. Derei sünu unie kimhielie ga, kimhie di response ga Maria-e. Teigei dielieu puo ki, kimhie tatuo shikecü süsü pukeshü ki Maria-e sie, Hare, a sü Niepuu kituopfü ze ru, n kepu kemhie a gei chüliecie. Puoe puo thuo puo khapie Kepenuopfü medo nu, puo ca puo la si tsolie mo shierei, michie mu kenou dokecü chü ba shierei, puoe a Kepenuopfü Niepuu kituopfü ru, n kepu kemhie chüliecie di, puoe Luk 1:38 nu sü pu die. Joseph ro kimhie ga, Joseph ro kikemhie ga. Puoe puo nunu a Maria khawatuo, puo bu thevieta lhokecü la, mu puoe themia kemiatho puo kecü la puo süsü le. Derei puo süsü le medo ba di zeta. Teigei dielieue puo ki, puo mho nunu puo ki pu di, David nuou Joseph, no Maria liepie n kimia chü michie hiecie. Michie hiecie. No Maria liepie n kimia chüliecie. Ikecü puo ki pu. Joseph-e südu shierlie di ketholeshü pukecü, dielieu puo ki kepu kemhie puo sü chüta isi die. Michiekecü, kenou dokecü la nunu, n kelhou nu Kepenuopfü mhatho chakha ho ba me, si balie vi se. Kepenuopfü n bu sü bie tsewa, n bu sü süduwa, sidi kijü süsü phieshü di, puo puo mhatho chükeshü menguya we. Puo chüshünyü ba we derei puo n bu, puo kepu nu yield chükeshü, puo medo nu n khakeshü, puo ca puo la si tso mo michie mu kenou do shierei, n bu n khakeshü puo süsü merüya we. Ca dieu, kikecü puo, kijü kro kezhü, phie sünu kecü sü, ca dieu kikecü puo ga. Break up the ground of religiosity. Break up the ground of religiosity. Kethera kenanyükecü kijü süsü phieshücie, süsü dushücie. Kenanyükecü, ketherakecü, kimhie shikecü, no leshüya mo mu shi. How does religiosity look like? Answer liro, Timothy 2:3-5 nu ngulie. Having a form of godliness, but denying its power. Having a form of godliness, but denying its power. Chazou Ukepenuopfü khrüprei mevi va, derei kekuo kethou nelietuoya. Chazou Ukepenuopfü khrükeprei mevi va, derei kekuo kethou sü nelietuoya. That is religiosity. Jisu teiu nu Farisikoe kenanyü kethera, kenanyü sekecü kropuo kecü uko süsü ngulie. Ukoe chazou nu thikthak, mha pete puotou, nanyü zho kitsa chü morokesuo, u dodzü u rütsoko zo shierei, thikthak, mia pete bu u rhuliekevi, sikecü chüpfü. Chazou nu liro mha pete puotou, perfect form of godliness. Kepenuopfü khrüprei mevi vakecü chazoue uko sü pete chüpriepfü. Derei, Jisue uko se kikecü pu ga, you hypocrites, ketherakecümia. Co nieko chülie die, idi uko ki pu die. Uko pie tinhü ze kemedzü. Pielepfü, vipers, ze kemedzü di, sikecü yiemiako kecü uko se si die. Uko se mekhru chazou kenhe kekrapie keba, ketsopie keba. Derei thenu nue cierie mu puo ru, themia ru, zie suokecü, menakecü, kethevie, sikecü rübei. Chazoue zivi se, thenu nue kerütse chüpfü. Idi nu puoe uko petha, uko kerhie, uko pejokecü, uko die kekra Ketholeshü Kesau nu sü ngulie. Mu hauha la, Jisue uko authority süsü challenge shü. Uko kelekemedoko süko sürei challenge shükecü la ukoe Jisu ngumetsüthor, Farisikoe. Mu ukoe uko tha, themia pete u rhukecü society nu, u rhukecü thau nu, nanyü kitsa mu mechü kitsa, ukoe sikecü thau nu bakecü la. Ukoe therhu pfü sekecü, sikecü themia. Derei, uko kenanyükecü süsü. Lanunu, Kepenuopfü mhatho süsü tsiliekemo. Uko kelhou nu Kepenuopfü mhatho tsiliekemo. Sikecü monyü uko mia chatha pie kerü nu, u mia sü phrakeshü nu sükelieu monyü. Ukoe, uko thezhoko, thezho süko sü pie se mia pha di, mia bu süko sü die chü laketa. Sikecü ngulie. Nikodema ikecü Farisimia puo. Puorei kro hau nu mia puo kecü uko puo dze Johan 3 nu puo dze phrüya. Derei Nikodema Farisi hauha. Puo tha society nu nanyü kitsa puo tha rükriekecü. Thezho si se di nu, thezho petsü se di medzikecü, chazou nu puotoukecü chüphre, chü tuotuoyakecü themia hauha. Mha süko sü pete khawa di pekhre Jisu ki vor di theva ze nu. Uko Johan 3:1-2 nu süsü ngulie. Puo mha kesi semia puo, thezho si sekecü puo. Derei puoe ketsokecü kro puo ba, mha kro puo puo kerakecü la puoe Jisu ki vor di. Puo tha, puo status, süko sü pete khawa di Jisu ki vor di ketso die. Jisue puo ki, Kepenuopfü kedi dze, puo ki pu di, penuo kesa lalie morokesuoko dze, süko sü pushü tse, puo puo ca si mota. Sidi penuo kesa lalietuo liro, a zuo va nu lalie di, penuo lalie morosuo me, süko sü ketsote die. Jisue puo ki, no Israelmia kepethamia puo di, mhaca hakoha si mo le, puo si mo kethota zo. Penuokelie, kelakelie, teigei kedi nu lelieketuo la, penuo kesa la morosuokecü puoe sü si mo ketho di vor Jisu ketsote. Aya a si mo le, idi pushüketuo, Farisimia la liro sürei pushü thevie. Sisuotuo, kekreilamonyü ukoe thezho-u si phrekecü mia kecü la. Nikodemae puo thuo thevie zo shierei, puoe si mokecü hauha si tuolie nyü di Jisu ki vor ketso die. Sidi Jisue puo ca va chapie puo kieshü. Puo dze thu sekecü, pede di thukecü süsü ngulie mo. Derei Johan nu Luki haki puo za mention chükecü kro puo ngulie. Kenuotsa puotei puo nu, Farisikoe mia die rünyü di Jisu zhapu die rünyü di themia sükoe Jisue kelakelieu zo kecü süsü pu pethatuokecü süsü sidi vor Farisiko ki, n themia hauha siedze kesi ketho puo ta zo le idi mia die rünyü di, mia die si tse ukoe Jisu pejowatuo di, Jisu tewatuo, puo pejowatuo di nu sidi uko mharhüsiete die. Sü teiu nu Nikodemae Jisu ya pie di, u zho nu pedzü perie mia die si mo mu mia mhatho si kemo nu mia pejoya mo idi puoe puo ze kekreiko, Farisi kekreiko petha di Johan 7:51 nu, uko zhou pie se puo die pemvülie di puoe Jisu zhapukeshü sü ngulie. Johan 19 nu Jisu krus geinu siaketa shie, Josef, Arimathia nunu kevor Josef, mu Nikodema unie, Jisu kerhu mhatho Judamia zho nunu kesie mo kesekecü, tier pie kenhekecü, pfhe pie kezikecü, süko sü thezho süko sü final burial rites-ko puoe Josef ze di süko sü chüshü. Puoe Jisu pelelie di, Jisu silie mo liro mha süko sü chütuo lo. Puo thuo puo se vor di nu Jisu, uko Farisiko thuo puo ngumetsü di puo pejo iketuo süsü mo kese lakecü, puo kese nyiko, puo kekhru nyiko kese lakecü, puo mhakipuo nu rei situo lo die. Derei puoe mhatho süko sü rei chüshü die. Kiüdi ga, kiüdi ga? Puo kenanyükecü süko sü pete khawa. Ketherakecü süko sü pete khawa di ketho kikecü puo shi sü pfhükelie nunu ketho silie di, puoe ketho, puo kelhou khakeshü, puo kerheiro khakeshü, mu sidi puo se kesekecü mhatho thela süko sü rei chüshü die. Break up the ground of religiosity in your life. Kenanyü ketherakecü nu tuo liro, no süsü duoliecie, süsü phieshücie. Kekreilamonyü Kepenuopfü no süsü phieshü mo liro, n kelhou nu puo chüshütuo keba, u ngo mhatho n bu ketho sikelie, puo süsü, mhatho süsü chakha chü baketa la leshücie. Break up the ground of religiosity. Thelau nu, break up the ground of evading Jesus. Break up the ground of evading. Jisu mhi ngu nunu ta rüsü. Puo ngu shierei puo ngukemo do chü ikecü kelhou süsü duoliecie, süsü phieshücie. Kijü, krokezhü kijü süsü phieshücie. No süsü phieshü mu metha, Jisue mhapuo Kepenuopfü mhapuo chüshütuo ba. Jisu rheila siekelie sie, puoe pethakelieko pengukeshü uko sikecü ngulie, Ketholeshü Kesau nu. Pitor rei Jisu se sie vo mekhru nu Jisu ba moketa süko ngukecü mia puo. Jisue sidi rheila sielie di, pethakelieko pengu i vowa tse, süsie Pitor-e, a we la vo di khoteta zhie ho idi puo zeko ki pu di puoe khoteta tuota. Ru puo zeko rei puo siemedzi di uko vo khote die. Derei uko khuo süsü khuo puorei telie mota. Khise rüna, Jisu vor Galil dzükezha khieki tha. Sidi puoe khuo kete hakoha Pitor nieko kie di sie uko rüchü di sie, ka nieko mhapuorei telie mo me idi ketso. Ukoe puo Jisu kecü süsü si mo. Ukoe u le hieko mhapuorei telie mo le. Jisue sie nieko ruthu se la phi di thezatsa nieko jal kelhoushücie. Khuo telietuo ho. Ukoe Jisu die ze di phi di jal kelhoushü rukhuo kekra telie. Pitor-e puo Jisu kecü kenuotsa puo süsü silieta die. Sidi uko ruthu se la par, dzükezhau khie uko ruthu se par ze khuo krie puo di 50 se telie die. Süla Jisue uko kie di ka khuo se vorlie uko khuo rie tsütuo, sidi uko khise mi chülie di khuo rie tsü. Ukoe sidi keze di nu khuo rie tsü di nu si ba. Ukoe puo Jisu kecü sü si bate. Pitor rei Jisu kecü sü si bate. Ha mhodzü Pitor puoe Jisu meliekewa, va se Jisu meliekewa, sünunu puoe tatuoketa uko süsü nguliete. Puoe phichükezhau kitienu, krathakecü, vüdzüu khukeshü puo süsü si tse, Jisu puo ki pukeshü die süko rükra vorlieta, mu sidi puoe krate die, krate die. Süsie uko puo dze si motuo di, Jisu rhei la siekelie duü, puo rei ta vo, Jisu mekhru mehotuokecü, nko sünu puo ngu la. Sidi la vor Johan 21 nunu, puoe vor hau nu Jisu ze kesekecü, uko khurie tsü bakecü teiu nu, Jisu ze kese lakecü teiu te. Tsie ketso puo Jisu, mhodzü unie mhi kengukecü. Mo di nu Jisu ze kesekecü, Jisu rüchülieketuo. Thepfu di Jisu meholieketuo, puo rüchülieketuo, cierei puo sü chülie motuo zo. Jisu rhei la sieketa süsü ngutuo ba zo, situo ba zo. Mu puo cierei vor di puo mhodzü thakecü puo sü situo ba zo. Derei puo kelhou nu, tsie ketso mha puo tso mo bakecü, mha puo chü kekrükewa süsü la puoe, haidi mhodzü Jisu meholie kenjükecü, sidi rüdatuokecü, rüsütuokecü mia puo te. Rüsükecü mia puo chü vor di. Derei si vor di sie, Jisu unie, tsie vor di, miu khieki keze keduo bate. Jisue puo ki, Ka Pitor, no a khrieya mo, idi puo ketso die. Tsie we face to face, eye to eye te. Jisue sü va se puo ketso. Jisue va se puo ketso. Pitor-e puo nou suota isite, puo nou suota. Niepuu no a n khrieyakecü verse 17. Verse 17 nu. Niepuu, Jisue puo ketso di no a khrieya mo idi ketsokeshü ki Pitor-e, Niepuu, no a n khrieyakecü no situo bate. You know all things. No mha pete si ba, puoca puo past. Puo kimhie di puo meliewa si, süko sü pu bate. No a kelhou sü teiu nu shi chü mozü shi pete si balie mu, a n khriekecü no si balie. You know that I love you. No more evasion. No more escaping. No more running around. Pekhre, rüsü, rüda, sikecü sa mote. Puoe Jisu, puo khrie di nu, puo ze vor di nu, puo phiki puo bu ba di nu, ka no a khrieya mo, puo bu puo khriekecü süsü si lakelie. Jisu rei puo khrie bakecü Pitor bu silie, Pitor rei Jisu khrie bakecü, Jisue Pitor bu süsü phralaliete. Süsü phralaliete. Break up that ground of evading Jesus. Ka no Jisu pele ba zo, si ba zo. Derei n peteu pie puo tsükeshüu nu no thepfulie mo. Rüda, ketu puo, morei süzie za pie puo tsü. Za krie puo donu za 90, 90 rübei puo tsü. Ikecü kelhou nu tuo me. Rünuo kijü sü duwacie. Break up that fallow ground. Kepenuopfü n kelhou nu mha puo chüshünyü ba. Pitor kelhou nu kikecü puo chüshü ga. Puo ki pukeshü kemhie, Pitor n geinu a kehou chü se sieshütuo kecü. Puo mhatho pukeshü süha, puo kelhou nunu sidi chütseishütie. Hau sie Pitor-e dieliekeviu pie zhapu chükecü. Thepfu di nu, Jisue co a siemedzielie kecü puo ki pu lashü, Pitor-e sidi puo siemedzi lata zo. Jisu thie, Kepenuopfü thie n ki süsü pu bawe, puo ki vorliecie. Kijü unplowed ground is hard. Metitaya. Sü bie kemene, du kemene sü morosuote. Du phro sü morosuote. Rünuo kemetiko, süko bie chie sü morosuote, süko sü phie sü morosuote. Rünuo dua kemo, cie sü kemo süko nu, zochüko tsü bataya, zochüko dawa, süko khruwa di, süko bie menuo chülie morosuote, n kelhou nu, a kelhou nu. Unplowed ground, fallow ground nu kikecü chütaya ga, mha kevi rüchülie mo bataya. Derei du sü liro, phie sü liro, kijü krokezhü sünu mhalu pevi selieya. Mha bu rüchü parlieketuo la no thie shücie. Unplowed ground can be plowed. Du kemo, meti baketa, kijü süko sü, du la sü ro, mha kevi chü parlieya we. N kelhou sikecü puo me. Tsiedo, teicie kesa sedekecü puo nu, Kepenuopfü kikecü puo nunu n rüchü ba shi. Mhaca pengou hakoha, süzie lie vi, mha kekrei ba salie vi, derei tsiedo mhaca pengou hakoha leshücie. Puoe n bu hakoha phie shü. Krokezhü sünu, Mha bu tsü parlieketuo la, n bu hauha chü perie sünu, a bu chü perie sünu bawe. Thenu kerünuo se di, thenu kerünuo se di, u khapie Kepenuopfü, u bu chünu bakecü phiha sünu, u khashükelie mia chüke. No n kelhou nu, puo bu kikecü puo chüshünyü ba shi, no süsü ngunyü liro, kijü kro kezhü, no phieshü morosuote we. Niepuu bu japie n tsüshü, japie n kikru nu shüshü, japie n kelhou nu shüshü. Teicie hau nu, no puo die ze chü di, kijü kro kezhü, phiekeshü süsü la nunu, puo bu puo mhatho n kele zie ba, no le mu medo keba zie ba chütsipie n tsüshü thienyü kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko khrukhre mo sekecü kelhou puo nu lhou ba, mu sikecü kijü puo nu lhou ba. Khrukhre kemo süko sü bu hieko kelhou kekha se di, hieko mharhüko shierei chükhrielie mo. Kimhie do shi kenu dokecü, khrukhre kemo, sikecü tei, sikecü kijü puo nu lhou ba. Derei Niepuu Jihova, no khrukhrekecü Kepenuopfü. Hieko nu kehoukero chü ba shierei, no hieko ze di n nu kehoukero chü ba mo. Hieko nu rülilie mo ba shierei, no rei sünu hieko ze di n nu rülilie mokecü chü ba mo. Noe khrukhre, tsitsokecü Kepenuopfü kecü la. Hieko teicie kesa hau ha rei ngu lalie di, kethezie pie n tsüya we. Voketau teicieu nu, Niepuu Jihova lelie kemo, hieko pemho pemhi kemo, tei kropuorei ze kese vor. Derei no süko nu hieko kela ze vor di, teicie kesa hau nu süshüte. Niepuu hieko voketau teicieu nu mhasikelie, tsiedo kepuketha kemhie, hieko mharhüko rhüpie ba shierei chülieketuo süsü kethepfu puorei ba mo. Derei noe khrukhriethokecü, mhathoko tsitso shüyakecü, no n kepu chüshüyakecü, mu mha pete n teiu nu puotou thokecü nunu ta zhüyakecü, hieko bu süsü ngu se. Tsiedo Niepuu Jihova hieko teicie kesa puo hieko mhodzütsa n medo liro Niepuu no hieko ze vor puo teisozha kerie hau tsokeshü kemhie n medo liro hieko teicie hieko mhodzütsa teisozhako nu lhou voketuo nu, n medo hakoha si pevi sako di hieko bu lhoucie. Tsiedo Niepuu Jihova no Hosia 10:12 nunu n die hau pie teicie hau la hieko tsükeshü hau la n pezie we. Hieko bu kijü kro kezhüko phie sünu kecü, süko sü du sünu kecü, mu si n pfhükecü teiu ta kecü, no tsiedo n die nunu sü pie hieko chie lakeshü la n pezie we. Hieko thie Niepuu Jihova süla mhaca hako hanu Niepuu Jihova phie sü morosuokecü, duha morosuokecü Niepuu no mhaca pengou hako thapie hieko kieshüte. Thie teicie hau nu Niepuu hieko bu kijü kro kezhü, phie kezhü teicie puo chücie. Hieko kelhou nu Niepuu Jihova sikecü teicie puo chücie. Mu hieko sikezhü, sikecü chü chakhrie, Niepuu n kemiatho mhatho süko sü chütsi vorkelie, kekhrie si bu vükelie, hieko n pfhükeshü nunu Niepuu Jihova, no n kele n medo n mharhü süko sü bu tsi vorkelie, hieko bu süsü Niepuu Jihova metha phrecie. N medo, n chau, n keleu kevitho, Niepuu hieko bu süko sü mengu süko sü rüyaliecie. Niepuu Jihova, teicie hau nu süla Niepuu no hieko mengu süko sü rei chü penyishücie Niepuu Jihova. Hieko bu kethera ketheza di n siedzi chü bata hie. Derei Niepuu Jihova tsiedo sikelie kemhie di mha dushü morosuokecüko dua, Niepuu zo chü nhako shierei dua mokecü, khrua morosuokecü süko sü rei khrua, kijüu kesepie, rünuou kesepie Niepuu Jihova n tsüshü di n bu n mhatho chüshü Niepuu Jihova, n cieu vashü di Niepuu Jihova hieko mengu keba si süko sü bu vü parlieketuo, teicie 21 hau nu Niepuu no sikecü thejapie se hieko mia puopuo kecü tsüshükelie chülie thienyü. Hieko Niepuu hieko mhodzütsa chü voketuo pete pie n peleshüya. No hieko mhodzü rielie, no hieko chathalie, no hieko selie Niepuu Jihova, no hieko kelhou kekhaliecie. Hieko bu n mhodzü rieta hiecie. Hieko bu hieko thuo hieko kevi kekuo peleta hiecie. Derei n khremerüliecie. Mu n khremerü di lhoukeshüu nu Niepuu Jihova, no hieko le mu medokecü zie ba chüpie hieko tsüshütuo kecü pukeshü süsü Niepuu Jihova, hieko bu hieko kelhou nu süsü metha thienyü. Kepenuopfü kekhrie ngukemezhie mu puo Kemesa Ruopfü krotho bu thie tsiu teicie kesa hau nu, hieko ze vo, hieko chatha, mu hieko khruohishükelie chülie thienyü di, Jisu Khrista kelakelieu za nu chashüwe. Amen.